Chydig mwy o radio, chydig llai o ddreifio. Chydig mwy o rannu car, chydig llai o lenwi'r tank. Chydig mwy o gerdded, chydig llai o lygredd. Newid Hinsawdd, all neb wneud popeth, ond gall pawb wneud rhywbeth. A gyda'n gilydd, mae pob newid yn cyfri. Gallu di wneud rhywbeth I helpu arbed arian, gwella dylesiant a chreu Cymru lanach a gwyrddach. Gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth. Cwylia, gweithredu ar Hinsawdd Cymru.